Assalamualaikum. Selamat sore semuanya. Balik lagi nih di Kekikian Betawi. Hari ini kita mau nguping obrolan Bang Jampang dan Empok Leha di teras rumah. Si Bang Jampang udah gelisah nungguin cucu. Tapi Empok Leha masih aja lemas karena baru sembuh. Gimana kelanjutan kikikan mereka? Yuk, langsung kita simak. Mpok, udah jam segini, si Ija belum nongol aja. Macet kali ya di jalan. Sabar, Bang, Jakarta mah begitu dah, biasa. Aduh, pala saya masih agak pusing dah, Bang. Tuh kan, bapak bilang juga apa? Kenapa lu tadi maksain diri ngupas singkong? Harusnya lu tiduran aja di dalam. Biarin dah. Kalau kagak Mpok siapin, ntar cucu datang kagak ada cemilan. Lagian Empok juga bosen tiduran mulu. Hayo Mpok, sini dah. Lu minum lagi air angetnya. Habisin, biar lu kagak demam lagi waktu si Ucup dateng. Jangan banyak nolak. Ye, Bang. Bapak nih galak amat dah, persis kayak mantri suntik. Ye, biar lu cepet sehat. Kalau lu kagak sehat, siapa dah yang entar nyiapin tape uli kesukaan Bang Jampang? Nah, itu dia, dasar. Lu pegangin tangan Mpok aja dah, Bang. Kalau dekat lu pusing Mpok hilang. Siap Nyonya. Udah, lu senderan aja yang bener. Biar pas cucu kita datang, emaknya udah seger. Nah pemirsa, begitulah sekelumit kekikikan obrolan santai dari Bang Jampang dan Mpok Leha sore ini. Walaupun sudah manula, romantisnya tetap ngalahin yang muda-muda ya. Jangan lupa, dukung terus Kekikikan Betawi. Caranya gampang, like, komen, dan subscribe channel ini. Sampai ketemu di episode berikutnya. Assalamualaikum.